Beatha le Bua, Conor McGregor. Intro. Is bug duine in dhearan agus fud an dóin, beidir nár thola omra bí Conor McGregor faoi náam seo. Is éireannach a bhfuil clú agus cail Is fearr spórt leith a bhfuil cuid mhór buinte maithaige. Is duine atá mar a réime sa léamh sa spórt a bhfuil sé páirteach ann. Tá páirceantach leithaige. Is duine a bhfuil an-dúil ag cuid mhór daoine ann. Agus duine conspóideach fásta, agus tá go leor daoine ann atá dú ina éideann. Tugtar notorious mar leasainnim. Catia, mar sin a bhfuil idir ghra agus ghrain ag daoine Sin ceist casta, agus is dotha go muinneann sé le rud go háirithe. Sa sin go bhfuil an spórt sin a bhfuil sé páirteach an brúdúil agus cruúlach beidir. A bhhair sin tá fua ag cuid mhór daoine a fairsantacht. Conspóid. Maidir leis an spórt a bhfuil sé páirteach ann, tugtar álína córaach másca ná mixed martial arts Is máscan ina bhfuil dornálaíocht agus cinealathe troda ná córaach eile a bhfuil kick ghornálaíocht agus jiu-jitsu. Tarlaíonn na córaach ná na trideanna tíomhastí de aine cos le fáinne dornálaíochta. Ach go mbíonn aingach ard thart Bíonn an córaach fian, fiacmhar agus foiilteach in amana, agus thíoltha nach bhfuil rialathe bíonn. Bíonn an cuma go bhfuil cead acu an duine eile a bhfuilú áitir a chorp, agus sin go ddíreach an rud nach mbeidh le cuid mhór daoine. Go bhfuil an cineal seo córaach rá cruúlach foiilteach, brúdúil agus contarteach. Sílann siad nár cóir go mbeadh á leithead cadmhaach sa látá nniuán. Tá siad den mharil nach bhfuil sé mór an níos fearr na córaach a rinn na dlíréirí a bhí sa roimh couple of míle bliain ó shin. Creideann siad not spórt chorabí Maidir le páirceantach McGregor. Más an cuid mhór daoine go bhfuil sé lean de haon, rábhrádúil, ionta sotalach agus béal scíilte. Is cinnte go bhfuil páirceantach ionta láidir ige, agus gur mbeidh leis a bheith mórtasach agus caint haon. Is mbeidh leis a bheith deanú a mhór de haon agus a bhog a dheanú do trodaí eile. Bíonn sé gcónaí ag amadí as cóir Camry. Níl doubt na go greideann sé an haon agus go gcuireann sé sin an nniuil go fonmhar do gach duine. Ar an tíomh eile tá go leor daoine ann a bhfuil dúil mhór acu sa spórt seo. Creideann siad go bhfuil go leor rialathe ann lena chineal samhailte. Creideann siad nach bhfuil sé comhcontarteach agus a dhearr daoine eile. Is spórt atá ag fáas go mór le roinnt blianta anuas, agus bhfuil an-tóir san náam léabhar, go háirithe i measc daoine óga. Tá cuid mhór daoine a thacaíonn leis sa tír seo. Ar a bhhair sin, is bra le go leor daoine páirceantach bhríomhar McGregor. Deir siad go gcaithfidh sé bheith mar sin agus go bhfuil sin mar cuid den chultar i measc córaachóirí. Baineann siad sult as an caint amadeach, agus ag deanú a mhór de haon nó ag deanú a bhog do córaachóirí eile. Is bra le an amadí ná arcann siad sin mar cuid den sprí. Tarlaíonn go leor mar sin is spórt eile chomh maith, go háirithe má tá trid de chineal ag an gceist. An dornálaíocht mar shampla. Ní miste lá a bheith ag máslú córaachóirí eile ná dar lá. Sin an rud a rinn Muhammad Ali nar bhí sé sin ag trid bliantaí ó shin, agus bhain go leor daoine sult as sin. Ní rud bí nua na difriúil Cúlra. Rugadh Conor McGregor i mbailithe clia ar an 4 de bhíúil
1988. Tógu ag gromlan i neisceart na carrach, áitiú sé sonna sásta. Hui sé ghéalscolann sin fásta, áitiú crothair McGregor mar ainm Bhí beirt dearfaratha ige. Ní ró éon rud speisialta nó as an gráf faoi nuair a bhí sé ag fáas an níosan sin. Bhí dúil mhór ige sa sport i gcónaí, go háirithe sa féil, ach de réir a chéile chuir sé sim mhór sa darnálaíocht. Nuair a bhí sé 5 bliana déag thuaigh an teaghlach a chonaí i lucan taobh muid ó bhaile atha clia. Níor háitin sin leis ar dús ar chorabí, ná bhí lucan measar ciúin mar áit, agus bhí Conor scite óna chuid cairde. Drastal sé ar ghéal chalaiste cos lifiíonn sin, fuair sé chuid scolaíochta a lig trí géalaige ar noie, rud a aigean gur géalgóir fásta. Ach ní raibh mór an sima ige san ólam, agus thocraí sé sa dearú go mbeadh sé ina phloméir. Níor háitin sé sin leis móran ach irid. Is le linn an ama seo a chuir sé spéis ar lei sa cic darnálaíocht agus sa jiu-jitsu den chéad uair. De réir a chéile díri sé ionta daoibh faoin tríanaid, agus thosaigh sé caithfidh an chuid is mó dá chuid ama sa gymnasium. Thocraí sé ar iarraí as an phlomareacht ar fad, agus ar dhéarú is dá ar an trodaíocht ina áit sin. Níor háitin sin lena hismóirí ar chorabí ar dús, híl siad go raibh sé amadeach, ach creid Conor go mór an-thaobh. Thuig sé go mbeadh ar a chuid ama a lig a caithfidh ag tríanaid agus ag troid. Bhí aislín ige go mbeadh sé ina chrodaí ionteach, agus go mbeadh sé cailliúil agus sibhar cumáid. Níor thuig a hismóirí sin áfach. Lean Conor a raibh lena aislín haon mar sin haon. An trodaí óg. De réir a chéile Jerry McGregor as an cic darnálaíocht agus chuir sé spéis ar lei sna hálíne córaach máscaí. Bhí a chéad trid amatíreach ige i mí feabhra a 2007, sa categóir éadrom bhahan nó lightweight. Win sé sin go forasta. Ba léir go raibh sé ionta abalta, agus 10 daoine go raibh rud ag an speisialta faoi. Rinneú trodaí proficiente de gan bhfuil, agus win sé an chéad trid proficiente a bhí ige i múinteoirta a 2008, sa categóir chéarna fásta. Thuaigh sé leis an categóir chleitmhachan nó featherweight an sin, agus chail sé a chéad trid. Thuaigh sé arás mar éadrom bhahan an sin, a chail sin chéad trid eile. Faoi 2011 áfach, bhí McGregor ag deanú go mbeidh, agus bhí fiosú go mór. Faoi náam seo bhí sé ag trid go réalta, agus ag buint cuid mhór de na tridanna go forasta. D'fhág sé go leor de na córácóirí eile gan aichne tíbhastí de chopla ó bumaite. Níor a bhada go mbeadh sé i méla phobal. Ba léir go raibh sé ag dul a bheith ina chrodaí ionteach. Ach le sin a dhéanú bhéir dul go America, agus bhéir a bheith abalta trid mar bháil den UFC, an Ultimate Fighting Championship. I mar a réime, fuair sin deis nuair a tháinig an duine a bhí am an UFC go héireann ar cuairt. Lóir chuid mhór daoine leis an duine sin faoi McGregor, agus bháil siad go mór Bhuail sé le McGregor haon, agus rinneú socrú go mbeadh sé ag trid sa críú sin gan bhfuil. Bhí bogu go America ar noie. Bhí an chéad trid ige in sin i mí Aibreán a 2013, in éideann trodaí dar a baineam Marcus Brimage. Ach níor mhór an trid mór an níos fuide na bumaite, mar bhuail McGregor go trom agus d'fhág sé Brimage gan aichne. Lán sé leis ag buint tridanna gach áit an neathaigh sé. Tíbhastí de chopla bliain, bhí sé ar na córácóirí is fearr sa UFC. Bhain sé clú agus caileamach dá haon go gasta, go dtí go raibh aichne ar fud an dóin. Go ddíreach mar dheall sé de haon nuair a bhí sé na chonaí i lucan. Díri sé sibhar fásta.
Bhí lucht leanana lei ige America faoi náam seo arú cuid mhór éireannach ina másc. Janan siad ácaid mhór éireannach i gcónaí de gach trid. Bhíon bratatha agus dahanna na hÉireann le feice go minic acu, agus ceollann siad óran na hÉireann fásta. Is bra le McGregor sin a laigh agus janan sé haon a mhór do winch atá ige le hÉireann. Is bra le McGregor bratach na hÉireann a chur thart ar a chorp agus an aine agus grísú a lucht leanana. Bhí tréimh sé aonanta mai ige sa bhliain 2013 nuair a bhain sé gach trid. Ach le linn trid mhór in éideann trodaí dar a baine Max Holloway, cé gur bhain sin trid mai go leor. Rinn sé damáiste dá gluúin, bégan dó éirí as ar fáid 10 mí in dhé sin. Tháinig sé ráise go híon agus sacrú in céad trid mhór eile dó i mailethe clia, as cóir a lucht leanana haon sa bhalla. Bhain sin trod sin go meastar a forasta ar nóie, bhí sé i mara réma a ríis. Bhí rún ige críú an UFC a winch agus dógar sé sin go puiblí. Fuair sin deis nuair a fógraíú go méobh sé trid in éideann Jose Aldo, duine den a trodaí is fearr sa UFC, i míúil a 2015. Bhí an trid le bheith in Las Vegas, agus bhí neart poblíochta an, ach sa bhfumaite dhearannach haring Aldo amachas an trid a rá go raibh sé gortaithe. Níor chreid McGregor agus waslí sé Aldo go mór. Rinneú sacrú eile, afach go méobh trodaí iontach eile dar a bailneam Chad Mendes sásta dúchlann McGregor a thuirt. Sacrú an ácaid a ríis agus ceannaí na mílte éireannach ticéad lena léice aige. Bhí trid íochhuair an ach bhain McGregor sa deireadh. Bháil sé Mendes go hard as a bheith sásta trid leis, agus waslí sé go Aldo go láidir as tarraingt amachas an trid mar a rinse. Tháinig Aldo arás afach agus dógar sé go méobh sé sásta trid in éideann McGregor i mí nolig a 2015. Bhí na mílte éireannach ar a bhealach go Las Vegas a rís eile. Bhí na mílte ag dúil go mór leis an ácaid agus ag dúil le trid mhaith. Ach níor an mhar an trid ach 3 hecin déag nó bhí McGregor a bhád rámhaith agus bhain sé go gasta. In sin dógar McGregor gur bhaile se bheith trid ag machan níos trimme sa sin ag Mark Vahan nó welterweight. Híl go leor daoine gur raibh sé amaideach agus nár córdá a leithead dhéanú. Ach ní raibh mór ag an bhahan sin sásta trid leis an irid. Is dátha gur raibh ogla orthú ribhe. Ghlach sé tamil se ar tháinig níot daéis an tosaí agus sacrú an trid dá. Bhí an mhárta a 2016. Maras gra bhí cuid mhór poblíochta ag buint leis, agus bhí go leor ag dúil go mór leis an trid. Bhí go leor eile bhí bortha gur raibh sé irí baríochta dhéanú. Tháinig an ihe, bhí an trid crua agus fuilteach, agus bégan don réiteoir an trid a stopú sa darna bhhaite. Chail McGregor den 100 uair ó bhí 2010, agus den 100 uair in 5 chrid déag. Thuaigh sé céim róada darla go leor daoine. An sin, tháinig McGregor a níos le plán mór eile a chur iontas ar a lán daoine. Rinn sé sacrú idir a haon agus léic mór na darnálaíochta dar a bainneam Floyd Mayweather go méobh trid ar leith an ina méobh an dá chineal trodaíochta, sé sin an darnálaíocht agus alína córaig máscaí. Bhí Mayweather ar na darnálaithe is fearr a bhí riú an ach díri sé as an darnálaíocht in 2015. Rinn sé cinniú afach teacht arás le trid in éideann McGregor. Bheadh sé 10 bliain d'aois ach níor bualú riú Ní raibh aon taithí ag McGregor ar an darnálaíocht, agus bheadh cuid mhór le foghlaim ag go gasta. Bhí cuid mhór daoine árasach agus mítheasta faoin trid seo a bheith an ina méobh an dá chineal trodaithe éagsúla. Híl daoine gur raibh McGregor amaideach
agus nach mé ó an a cura géal agus magú, ag bhí na $100 milliún le sihrú ag an bhirt acu, agus hui siad a rá leis. Rinneú an sacrú don séol as fihe de bhí lúnasa gabhíle sa 70. Bhí cuid mhór puibliachta an ar fáin na méana a rih an trid. Bhí na milliún daoine ag dúil go mór leis an trid mhór. Bhí McGregor ionta muineach agus bhí sé cinse go muine sé. In nearú na dála bhí Mayweather ráhhaid agus stop sé McGregor sa deithú Beatha. Rinn McGregor go mhaith go háirithe an tús, ach bhí Mayweather rách lister agus rá leidir. Chail McGregor an trid, agus cosol gur hichrí sé $100 milliún an ihe sin. Bhí jeirú leis an phlean mhór sin, ach an ró jeirú le McGregor, ní dótha é. Iarracht, tá antóir ar álína cúrach mascí mar sport níos mó na riú margheall ar Conor McGregor, agus tá antóir ar híon fásta. Is fearr sibh cailliúil inis é, go ddíreach mar a gheall sé dá híon agus dá hallach. Is duine é tá tiomanta agus atá sásta obair mhór i dhéanú. Tá dúil mhacht go landíní an ar fud an dóin, go háirithe néaran mar gheallar sin. Síl an cuid mhór daoine gur léic ionta é, agus gúil sé táhachta go mbeadh léicre ógaí na néaran fásta. Tá daoine an ar náide atá ionta áras-ach faoi sin, agus a deir gur mór an naire é a leithéid de sport a bheith an. Is fua lá an trid ilteach bhrúidúil a bhainean leis. Is bog orthú an caint bhaslach, mhórtasach a bhainean leis commáid. Is cinse ghfuil McGregor é híon bradúil as a bheith buinte ama ige, agus as a bheith ina éireannach fásta. Bhí sé abalta an aislín sige a lánhaint, agus a ghealtanas a cholíonú, dibrí sé go crua le sin i dhéanú. Rinn sé cuid mhór leis an sport sin a chur an cin, agus a chur a méla fóbal. Níos mó na duine ar bíele. Is léir commáid go bhfuil sé bradúil as a hír híon, agus as a chuilre híon. Curann sé nniuil do gach duine gur éireannach bradúil é, taobh an mhaí agus taobh istí den aine. An léic sport é, dar lása. Tá leabhar Beatha le Bua, scríofa agus curtha ag lá ag CCEA i mBeilfirste.